Chers frères et sœurs, un nouveau jour se lève comme un cadeau accordé par la grâce du Seigneur. Et aujourd'hui, nous allons puiser notre force dans le puissant psaume 7, une prière qui implore la justice et la délivrance du Seigneur. Il est la voix de celui qui subit des persécutions, mais qui ne perd pas la foi en la puissance de Dieu, défenseur des justes. Le psaume 7 déclare « Seigneur, mon Dieu, c'est en toi que je cherche refuge. Sauve-moi de tous ceux qui me poursuivent et délivre-moi. Il est celui qui protège la vie contre le mensonge, qui déjoue les pièges cachés et qui transforme l'angoisse en paix. Le Seigneur est la certitude de la victoire lorsque les voix contraires tentent de nous affaiblir et que l'injustice cherche à nous ébranler. Laissez en commentaire votre prénom ainsi que celui de la personne qui a besoin des soins et de la protection de Dieu. Et si vous n'êtes pas encore abonné, abonnez-vous dès maintenant à la chaîne pour que nous puissions prier ensemble chaque jour, fortifiés par la foi. À présent, préparez votre cœur, car celui qui implore la justice du Seigneur trouve la défense, la paix et la direction. Dieu de justice et refuge éternel, c'est vers toi que j'élève mon âme en ce jour, cherchant un abri sûr dans tes soins et une protection dans ton bras puissant. Mon cœur se tourne vers toi, Seigneur, car en toi seul je trouve la défense contre ceux qui me poursuivent, et le repos lorsque les accusations tentent de m'ébranler. Ne permets pas que le mensonge triomphe, ni que la force de l'ennemi m'atteigne. Tu es mon bouclier, mon libérateur, le gardien fidèle de ma vie. Ô Très-Haut, des forces se lèvent autour de moi, certaines paraissent trop grandes pour mes propres mains. Mais je ne me laisse pas dominer par la peur, car ma confiance est en toi. Je sais qu'aucun pouvoir ne peut rivaliser avec ta présence. Le cœur peut se sentir petit face au combat, mais l'espérance fleurit, car tu es un bouclier qui ne faillit jamais. Chaque matin, ton soin me renouvelle, ton esprit me fortifie, et la certitude de la victoire repose dans tes mains éternelles. L'âme peut être oppressée, les jours peuvent devenir lourds, les nuits s'allonger dans le silence, mais dans le lieu secret où toi seul entends, je ressens ta présence m'envelopper. C'est toi qui soutiens ma faiblesse par ta puissance. Toi qui veilles sur chaque détail de ma vie, même sur ces dangers que je ne peux voir. Ton refuge n'est pas fait de murs froids, mais d'une étreinte vivante qui fortifie, d'un repos qui renouvelle, d'une forteresse inébranlable. Il n'est pas de persécution qui franchisse le mur de ta fidélité, pas de peur qui résiste au poids de ta présence. Ô Dieu, préserve mon cœur pour que les racines de la foi ne soient pas arrachées par les vents de l'injustice. Délivre-moi afin que les ombres de la persécution n'éteignent pas la flamme de l'espérance que tu as plantée en moi. Tu es mon refuge éternel. C'est en toi que je trouve la paix même en pleine guerre. C'est en toi que je trouve la stabilité quand tout autour de moi tente de m'ébranler. Le refuge que je trouve en toi est vie et victoire. Ce n'est pas la cachette de celui qui fuit, mais la certitude de celui qui sait que la bataille a déjà son vainqueur. Si les ennemis se multiplient, ta puissance est plus grande. Si des voix s'élèvent en accusation, ta voix retentit plus fort. Si des pièges sont tendus, ta main les déjoue et me relève en sécurité. C'est pourquoi, Seigneur, j'affermis mes pas en ta présence et je m'accroche avec foi à ton bras puissant. Rien ne peut m'arracher à ta garde. En toi, j'ai la paix quand tout crie au chaos. En toi, j'ai la force quand tout cherche à m'affaiblir. En toi, j'ai la vie quand mes forces semblent s'épuiser. Et ainsi, je demeure, Seigneur, protégé sous ta fidélité. Rien ne me sépare de tes soins. Rien ne rompt ton amour. Rien ne détruit ta présence en moi. Ton refuge est inébranlable. Ton bouclier est invincible. Ton amour est éternel. C'est dans cet abri que je me tiens, c'est dans cette cachette que je me repose, c'est dans cette certitude que je marche, jusqu'à ce que toute persécution devienne un témoignage vivant de la victoire que toi seul peux accorder. Le psaume 7 déclare « Juge-moi selon ma justice et l'intégrité qui est en moi. » Et c'est ainsi que je crie vers toi, non en me reposant sur mes propres forces, mais en offrant mon cœur à ton regard pur, à ta vérité qui ne peut être trompée. Seigneur, tant de paroles mensongères se sont déjà élevées contre moi.
Des regards dissimulés ont porté des intentions de blessure. Des accusations sont apparues pour des choses que je n'ai jamais faites. Des voix m'ont désigné pour ce que je ne suis pas. Au milieu de ce poids qui tente d'écraser le cœur, je me souviens que tu es le juste juge et que rien ne demeure caché devant ta présence. Tu connais la vérité que l'homme tente de dissimuler. Tu révèles ce qui se tait devant le monde, mais résonne en silence devant toi. Il n'est pas d'accusation qui puisse résister à ton jugement. Aucun mensonge ne subsiste lorsque ta lumière se manifeste. Ce que le monde ne comprend pas, tu le révèles. Ce qui est caché aux yeux, tu l'observes. Les défenses de la terre sont faillibles, mais ta justice est droite, ferme et éternelle. C'est pourquoi mon âme se courbe devant toi, certaine que c'est en toi seul que je trouve une véritable protection. Père, lève-toi contre toute injustice qui s'élève contre ma vie. Là où le mensonge voudrait ternir mon nom, que ta vérité triomphe. Là où des mains se lèveraient pour me faire tomber, que ton bras me soutienne. Là où il y a tromperie et piège, que ta justice les mette en lumière et les anéantisse. Ta parole me rappelle que le juste peut être persécuté, mais jamais abandonné, et que l'innocent peut être accusé, mais sera défendu par le Seigneur. Ainsi, Seigneur, je continue de me confier en toi, car je sais que le juste juge ne faillit pas. Je sais que ta défense ne tarde pas. Je sais que ta justice ne se trompe jamais. Ce qui aujourd'hui est larme, demain sera témoignage. Ce qui aujourd'hui est accusation, demain sera preuve de ta fidélité. Ce qui aujourd'hui est injustice, demain sera souvenir que tu défends les tiens. Mon cri n'est pas vain, car ma cause est entre tes mains. Et si les mains humaines cherchent à peser contre moi, ta main sera plus forte. Ma foi est en toi, et c'est en toi que je trouve le repos, jusqu'à ce que ta justice brille comme le soleil, et que ta vérité se lève comme l'aurore après la nuit obscure. Ta parole me conduit à cette vérité du psaume 7. Mon bouclier est en Dieu, il sauve ceux dont le cœur est droit. Et en cet instant, je ne vois pas seulement des mots écrits, je ressens la réalité de ce bouclier qui m'entoure de toutes parts. Il y a des forces qui tentent d'atteindre l'âme, des flèches qui viennent de loin, des regards qui espèrent la chute, mais aucun d'eux ne traverse le bouclier qu'est ta présence. Même si l'ennemi insiste, chaque coup est arrêté par ta puissance. Même si le monde se dresse contre moi, mon cœur demeure ferme, car je sais que ma vie n'est pas livrée au hasard, mais gardée en toi. Tu es celui qui ouvre un passage là où il n'y a pas de chemin. Ta puissance ne connaît aucune limite, et ta main ouvre des portes que nul ne peut fermer. Quand le désert semble s'étendre devant moi et que le paysage de la vie n'offre que sol sec et aride, c'est ta présence qui transforme l'impossible en possibilité. C'est toi qui fais jaillir des fleuves en terre desséchée. C'est toi qui changes le désespoir en espérance et le silence en chant de victoire. Ô Dieu, quel réconfort puissant de savoir que je ne suis pas prisonnier des circonstances. Le désert peut hurler la solitude, mais ton esprit souffle la vie. Les ennemis peuvent chercher à fermer les routes, mais tu es le Dieu qui trace de nouveaux sentiers. Le monde peut dire que c'est impossible, mais ta parole me rappelle que rien ne t'est impossible. Ton souffle sépare les mers, renverse les murailles, ôte les pierres, brise les chaînes. Là où tout semble bloqué, tu ouvres une voie. Là où l'on dit « c'est fini », tu déclares « je commence quelque chose de nouveau ». Seigneur, je ne veux pas regarder les déserts de la vie avec crainte, mais avec foi, car je sais qu'ils ne sont pas ma fin, mais le décor où ton pouvoir se manifeste. Le désert est le lieu où tu révèles que la source ne se trouve pas entre les mains fragiles de la terre, mais en toi. C'est sur le sol sec que l'eau jaillit par ta parole. C'est sur la terre aride que des fleurs naissent par ton souffle. C'est dans l'obscurité que ta lumière brille avec encore plus d'intensité. Beaucoup se perdent faute de voir une issue, mais moi je sais que mon chemin est entre tes mains. S'il faut ouvrir la mer, tu l'ouvriras. S'il faut faire tomber des murailles, elles s'écrouleront devant ta présence. S'il faut accomplir l'impossible, tu le feras, car ton pouvoir ne connaît aucune limite. Père, ouvre des chemins devant moi, des chemins que mes yeux ne voient pas encore.
Fais couler des fleuves sur les zones de ma vie qui semblaient asséchées, que ton abondance se manifeste là où régnait le manque, que ta victoire se lève là où il y avait défaite, que ton renouveau fleurisse là où il y avait découragement. Ta parole déclare que le désert fleurira, et je crois que je verrai la vie jaillir là où il n'y avait que poussière. Ô Dieu, tu es spécialiste pour renverser les situations. Beaucoup regardent une porte fermée et désespèrent, mais toi, tu n'as pas besoin de clé. Tu es celui qui crée des portes là où il n'y en a pas. Tu es le constructeur de ponts, l'ouvreur de chemins, le Dieu qui guide ton peuple là où personne n'aurait cru possible de marcher. Je veux me reposer dans cette certitude. Le chemin ne dépend pas de la logique, mais de ta volonté. La victoire dépend uniquement de ta promesse. L'avenir ne dépend pas de ce que l'on voit, mais de ce que ton cœur a déjà décidé. Et ton cœur est bon, fidèle, juste et rempli d'amour. Ta parole me rappelle que tu as guidé ton peuple par une nuée le jour et par un feu la nuit, montrant que rien ne peut arrêter l'avancée de ceux qui te font confiance. Je te le demande aussi, guide-moi, Seigneur. Montre-moi le chemin quand je ne sais plus où aller. Éclaire mon esprit, fortifie mon cœur, soutiens mes pas. Que je ne renonce pas devant le désert, mais que je persévère, croyant que bientôt je verrai jaillir l'eau vive et arriver la victoire. Seigneur, je t'exalte car tu es le Dieu qui transforme les impossibilités en miracles. Rien ne peut te freiner, rien ne peut limiter ta main, rien ne peut faire taire ton agir. Ma vie est gardée en toi, et c'est pourquoi je ne suis pas perdu. Je ne suis pas sans direction, je ne suis pas sans issue. Avec toi, il y a toujours un chemin, toujours un fleuve, toujours une réponse. Ô Dieu, tu es comme une haute tour qui protège ma vie. Aucune obscurité ne peut pénétrer la lumière de ta présence. Aucune force cachée ne peut franchir la barrière que tu dresses sur ceux qui choisissent de marcher dans tes voies. Quand le cœur reste fidèle, quand les pas cherchent la vérité, ton bouclier se place en défense, comme un signe que je ne suis pas à la merci du mal, et que cette certitude remplisse tout mon être. Aucune force n'est capable de m'arracher à ta main. Aucune persécution ne peut m'éloigner de ton refuge. Aucune voix ne peut faire taire la protection que tu répands sur moi. Ma vie est entourée, mon cœur est gardé, mes pas sont fermes, car c'est toi qui les soutiens. Et même lorsque le chemin devient étroit et que le poids semble trop lourd, je sais que ton bouclier ne s'éloigne pas. Tu es le Dieu qui demeure, le Dieu qui couvre, le Dieu qui combat pour ceux qui se confient en toi. C'est pourquoi je vais de l'avant, non pas en me reposant sur ma propre force, mais avec la certitude d'être enveloppé par ta protection. Le juste n'est pas abandonné, l'homme droit n'est pas oublié. Celui qui reste en toi n'est pas exposé, n'est pas vulnérable, n'est pas livré au plan de l'ennemi. Ta justice assure la victoire, ton amour assure la protection, ta présence assure la paix. Et c'est cette paix qui envahit maintenant mon cœur, sachant que, même si les batailles continuent, ton bouclier reste avec moi, solide, impénétrable, éternel. Ta parole révèle une facette que beaucoup oublient, celle du juge juste, celui qui ne se tait pas face au mal. Ton cœur est rempli de compassion, mais aussi ferme contre l'injustice. Tu es patient, mais jamais indifférent. Le mal qui tente de se cacher dans l'ombre, tu le mets en lumière. Le pouvoir qui s'élève contre ta vérité, tu le réduis en poussière. Aucun oppresseur ne reste debout à jamais. Aucune injustice ne peut perdurer devant ta sainte colère. Tu ne regardes pas aux apparences, tu ne te laisses pas séduire par les discours, tu n'es pas trompé par les façades. Tu sondes les cœurs et vois la racine de chaque intention. Voilà pourquoi ton indignation est pure. Elle ne naît ni de l'erreur, ni de la précipitation, mais de la vérité qui connaît toutes choses. Mon cœur trouve un soulagement dans cette vérité, car lorsque je vois le mal progresser, quand je perçois les mains qui blessent et les lèvres qui trompent, je me souviens qu'il existe un trône ferme, inébranlable, devant lequel chacun devra rendre des comptes. Aucun mot ne reste sans réponse, aucun acte n'échappe à ton regard. Ce qui semble victoire pour les méchants n'est qu'un instant passager, car le jour de ton jugement est certain. Que cette vérité fortifie ma foi, Seigneur,
que je ne me perde pas dans la révolte, que je ne tombe pas dans le désespoir, que je ne me laisse pas envahir par le désir de vengeance, que mon cœur apprenne à attendre, confiant que tu es le juge qui gouverne toutes choses. Quand l'indignation tente de consumer mon âme, que je trouve le repos en me souvenant que ton indignation est sainte et qu'elle est source de la véritable justice. Dieu juste, que ta colère contre le mal soit aussi pour moi un signe d'espérance. Car si tu ne tolères pas l'iniquité, cela signifie que les justes ne sont pas oubliés. Si tu te lèves contre les impies, cela signifie que les humbles ne sont pas abandonnés. Ton jugement est la promesse que le bien ne sera pas vaincu, que la vérité ne sera pas réduite au silence, que la lumière ne sera pas éteinte. Et ainsi, Seigneur, je continue avec confiance, car je ne marche pas dans un monde livré au hasard, mais sur une terre gouvernée par un juge éternel, un juge qui ne se trompe pas, qui ne faillit pas, qui ne se vend pas, qui ne se corrompt pas, un juge qui voit tout, qui pèse tout, qui répond à tout. Et si ton cœur ressent l'indignation face au mal, chaque jour, alors je sais qu'à chaque aurore, tu es attentif à tout ce qui m'entoure. Le psaume 7 déclare « Celui qui conçoit l'iniquité, qui est plein de malice et enfante le mensonge, tombera dans la fosse qu'il a creusée. Le mal peut bien être tramé dans le secret, grandir comme une graine cachée au fond du cœur, se déguiser sous une apparence innocente, mais la fin du méchant est inévitable. Ce qu'il prépare contre les autres se retourne contre lui-même. Ce qu'il creuse pour faire tomber le juste devient son propre piège. Il n'existe aucune construction de mensonge qui puisse tenir pour toujours. Elle peut tromper un temps, séduire les cœurs distraits, mais devant ta justice, tout s'effondre. Le malfaiteur croit bâtir un chemin solide, mais chacun de ses pas le mène à sa perte. La fosse qu'il ouvre pour les autres devient le lieu de sa propre chute, de sa défaite, de son dévoilement. Tu es un Dieu qui ne laisse pas le mal prospérer sans conséquence. Celui qui se nourrit de méchanceté en récolte le fruit amer. Celui qui investit dans le mensonge est pris à son propre piège. Celui qui blesse finit blessé par sa propre violence. Car nul ne défie ta justice sans en subir les conséquences. Et c'est en toi seul que je trouve la sécurité. Car je sais que je n'ai pas à passer ma vie à vouloir dévoiler chaque mensonge ou annuler chaque piège. La méchanceté se charge elle-même de révéler le cœur du méchant. La fausseté devient sa propre chute. L'injustice se retourne contre celui qui la commet. Ma part est de demeurer en toi, ferme dans la vérité, confiant dans ton soin. La punition du malfaiteur ne vient pas du désir de vengeance des hommes, mais de ta justice incorruptible. Tu es juste, et le juste juge ne laisse pas le mal impuni. Même si le temps semble long, la fin du pervers est la même. Il tombera dans le trou qu'il a lui-même creusé. Seigneur, garde mon cœur, afin que je ne sois jamais trouvé sur ce chemin. Que je ne cède pas à la tentation d'utiliser les mêmes armes que l'ennemi, que je ne me perde pas dans le mensonge qui m'atteint, que je ne descende pas dans la fosse qu'il a préparée. Délivre-moi de toute racine de tromperie, de tout désir de vengeance, de toute ombre de méchanceté. Que ma confiance soit uniquement en toi et que mon cœur demeure pur devant ta présence. Ta justice ne se contente pas de condamner le mal, elle préserve aussi le juste fidèle. Quand le méchant tombe dans son propre piège, c'est la preuve que ta main agit, que ton regard n'est pas fermé, que ton soin est réel. Tu es le Dieu qui veille, qui protège, qui ne laisse pas sans réponse ceux qui se confient en toi. La chute du malfaiteur est aussi une leçon pour tous ceux qui regardent. Elle montre qu'il n'y a pas d'avenir loin de ta présence, pas de vraie prospérité sur le chemin du mensonge, pas de paix pour celui qui nourrit le mal. Sa chute est le témoignage que seule ta parole demeure, seule ta vérité soutient, seule ta justice subsiste. Je prie en croyant que tout mal sera démasqué, que toute fausseté sera exposée, que chaque piège se retournera contre son Créateur. Car tu es juste, et ta justice ne faillit jamais. Et même lorsqu'elle semble tarder, je sais qu'elle viendra. Le méchant tombera dans sa propre fosse, et le juste sera préservé par ton soin éternel. À chaque aurore, je crois que ta main se tend pour accomplir des miracles.
Aujourd'hui n'est pas un jour ordinaire, c'est un jour de renouveau, de victoire et de réponse. Ta parole déclare que tout est possible à celui qui croit, et c'est pourquoi mon cœur s'ouvre à toi avec une foi vivante, attendant le mouvement de ta présence. Je ne dépends pas des forces de la terre, mais du pouvoir qui vient d'en haut. Ma prière est une prière de confiance. Je ne me prosterne pas devant la peur, mais devant ton trône de grâce. Je ne me rends pas à la voie de la défaite, mais à la certitude de ta victoire. Le temps du miracle n'est pas une promesse lointaine, c'est une réalité qui commence déjà à se manifester, car tu es un Dieu présent, qui agit aujourd'hui, maintenant, en cet instant. Que ta gloire se révèle sur ma vie en ce jour. Que les cieux s'ouvrent, que ton onction descende, que les miracles fleurissent dans chaque domaine où la sécheresse voulait dominer. Que je voie l'abondance de ta main, que je ressente la force de ton esprit, que je goûte à la joie de ton action. Ne me laisse pas vivre comme si le miracle était loin. Apprends-moi à vivre chaque heure les yeux tournés vers toi, croyant que la réponse peut arriver à tout moment. Car ta parole ne faillit pas, ton bras ne se rétracte pas, ton amour n'a pas de limite. Le temps, c'est maintenant. Le jour, c'est aujourd'hui. La victoire est déjà préparée. C'est pourquoi, Seigneur, je reçois avec foi. Je reçois la guérison, je reçois la provision, je reçois la délivrance, je reçois la transformation. Je reçois car je crois que tu es le même hier, aujourd'hui et pour toujours. Et si, dans le passé, tu as ouvert des mers et ressuscité des morts, alors aujourd'hui encore tu peux accomplir l'impossible devant moi. Et c'est avec cette certitude que je commence ce jour. Je marche avec espérance, je respire en paix, je me revêts de force. Car je sais que je ne marche pas seul, mais sous ta promesse, gardé par ton amour et soutenu par ta main puissante. Ma foi ne s'appuie pas sur ce que mes yeux voient, mais sur ta parole qui demeure à jamais. Je sais que le temps du miracle dépend uniquement de ta volonté souveraine. Aujourd'hui, je déclare que ma vie est alignée à tes plans et que tout ce qui semblait endormi commence à refleurir. Tu es le Dieu qui appelle à l'existence ce qui n'existe pas encore. Tu es celui qui crée à partir de rien. Tu es celui qui transforme l'impossible en réalité. Le temps du miracle est arrivé, car les cieux sont ouverts sur moi. Je crois que les vents contraires se taisent, que la tempête perd sa force, que la sécheresse disparaît. Là où il y avait douleur, l'espérance renaît. Là où il y avait ruine, la reconstruction surgit. Là où il y avait silence, le témoignage éclot. Car tu es le Dieu des recommencements. Et avec toi, il n'est jamais trop tard pour vivre du nouveau. Seigneur, prépare-moi à recevoir ce que tu es en train de déverser. Que mon cœur ne se ferme pas dans l'incrédulité, que mes yeux ne se laissent pas distraire par les difficultés, que mes lèvres ne confessent pas la défaite. Donne-moi un esprit de gratitude pour vivre le miracle avec humilité et joie, en sachant que tout vient de toi. Touche les zones cachées de ma vie, Seigneur. Ces blessures que personne ne connaît, ces prières que toi seul entends, ces rêves que le temps a tenté d'effacer. Déverse ton pouvoir sur elles et montre que rien n'est perdu quand tu décides d'agir. Si l'ennemi a tenté de voler, restitue. Si la maladie a tenté de paralyser, relève. Si la misère a tenté d'enchaîner, apporte l'abondance. Si la douleur a voulu consumer, répand une guérison totale. Je m'approprie ce jour comme un jour de victoire. Je ne marche pas dans le doute, mais dans la certitude. Je ne vis pas en attendant demain, car je sais que l'aujourd'hui est le temps de la manifestation de ta gloire. Le souffle de ton esprit m'enveloppe maintenant, apportant la vie, le renouveau, la réponse. Le temps du miracle ne viendra pas, il est déjà là. Dieu fidèle, après avoir contemplé ta justice qui se lève contre le mal, après avoir vu que rien ne reste caché à tes yeux, mon cœur ne peut répondre autrement que par la louange. Le psaume 7 déclare « Je louerai l'Éternel à cause de sa justice, je chanterai le nom de l'Éternel, le Très-Haut. » Et c'est cela qui déborde de mon âme en cet instant. Non pas seulement des paroles, mais un chant qui naît de la certitude que tu es juste, que tu es fidèle, que tu es puissant en tout ce que tu fais. La louange n'est pas seulement un chant, elle est une offrande. Quand mes lèvres s'ouvrent, c'est mon cœur qui se répand.
Et dans cet abandon, je trouve le repos. Le poids des épreuves perd de sa force quand je commence à glorifier ton nom. L'angoisse qui m'oppresse perd sa place quand je proclame que tu es le Très-Haut. La peur qui tente d'envahir l'esprit s'efface devant le souvenir que tu règnes sur toute chose. Ton nom, Seigneur, est un réconfort pour les affligés, une force pour les épuisés, une espérance pour ceux qui pleurent. Louer ton nom, c'est se souvenir que la justice n'est pas perdue, que la vérité n'est pas morte, que la vie n'est pas vide de sens. Ton nom soutient, ton nom guide, ton nom relève. Et c'est à ce nom que j'offre ma louange. Quand l'âme chante, le fardeau devient plus léger. Quand le cœur se remplit de gratitude, l'obscurité perd son emprise. Quand les lèvres s'ouvrent pour exalter le Très-Haut, la foi se renouvelle, l'esprit se fortifie, la vie s'éclaire. C'est pourquoi, Seigneur, je ne garde pas le silence. Je proclame ta grandeur, j'élève ta justice, je célèbre ton amour. Ainsi, Seigneur, je demeure dans la louange, parce que tu es juste, parce que tu es saint, parce que tu es le Très-Haut. Et même si le monde tente de m'assiéger de violence, même si l'injustice veut voler l'espérance, même si les persécutions cherchent à m'abattre, il y aura toujours un chant dans mon cœur, car je sais que tu es le Dieu de justice, digne de toute louange et adoration. Le psaume 7 nous invite à voir la vie sous une autre perspective, celle que la véritable justice ne dépend pas des mains des hommes, mais du regard éternel de Dieu. Il nous rappelle que le cœur intègre peut être éprouvé, peut subir la persécution, mais ne sera jamais oublié. Celui qui se réfugie en Dieu trouve une défense infaillible, un bouclier incassable, une protection indestructible. Ce psaume nous enseigne aussi que la vie est un champ de semences. Celui qui sème le mensonge récolte la ruine. Celui qui répand la violence est frappé par son propre mal. Mais celui qui sème la fidélité récoltera le soin divin. Celui qui plante la confiance en Dieu récoltera la paix. Celui qui marche dans la droiture trouvera la faveur du Très-Haut. C'est comme si la vie elle-même reflétait l'état du cœur. Et dans ce reflet, Dieu se charge de démontrer que sa justice est inévitable. C'est pourquoi, en lisant ces paroles, nous sommes invités à réfléchir sur le fondement de nos pas. L'intégrité n'est pas seulement un choix moral, c'est le chemin qui nous maintient sous le bouclier de Dieu. La confiance n'est pas seulement un sentiment, c'est une décision quotidienne de croire que le Seigneur gouverne toutes choses. La louange n'est pas qu'un chant, c'est la réponse de celui qui reconnaît la main de Dieu dans chaque détail. Le psaume 7 ne se termine pas dans la plainte, mais dans l'adoration. Après avoir exposé sa douleur, après avoir crié à la justice, le cœur du psalmiste s'élève en louange. « Je louerai l'Éternel selon sa justice ». Cela nous montre que la vraie foi ne s'arrête pas à la demande, mais va jusqu'à la louange. C'est la certitude que même avant de voir le résultat, le juste peut déjà glorifier Dieu, car il sait que la réponse viendra. Ainsi, le grand message de ce psaume, c'est que la protection de Dieu est plus forte que toute persécution, que la justice du Seigneur est plus ferme que toute accusation, et que le soin divin est plus sûr que tout abri humain. Il est un refuge dans le présent, un juge au temps fixé, et la raison de la louange qui remplit la vie du juste. Si cette prière a touché ton cœur, partage-la avec quelqu'un qui a besoin de la force du Seigneur, et laisse en commentaire le prénom de la personne pour laquelle nous devons prier. Restons unis dans la foi, en nous fortifiant mutuellement avec la parole vivante de Dieu. Et si tu n'es pas encore abonné à la chaîne, abonne-toi dès maintenant, active les notifications et reste avec nous chaque jour pour recevoir des paroles d'espérance, de force et de victoire. Le Seigneur est juste et fidèle. Que sa bénédiction repose sur ta vie aujourd'hui et pour toujours, et que le message du psaume 7 demeure comme une source de confiance, de courage et de gratitude dans ton cheminement.